Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan melanjutkan kisah tentang kecintaan Rasulullah tentang kecintaan para sahabat radhiyallahu anhum kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita melanjutkan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share konten ini. Jadi dikeluarkan juga oleh At-Tabrani dari Talhah bin Miskin dari Talhah bin Al-Bara' radhiyallahu anhu. Sesungguhnya ia telah datang menemui Rasulullah SAW. Ia telah berkata kepada Rasulullah SAW, "Ulurkan tanganmu agar aku berbaiat kepadamu." Rasulullah SAW bertanya, "Walaupun jika kamu diperintah untuk memutuskan hubungan dengan kedua ibu bapakmu?" Talhah menjawab, "Tidak." Kemudian Talhah sekali lagi berkata kepada Rasulullah SAW dengan perkara yang sama. Talhah berkata, "Ulurkan tanganmu agar aku berbaiat kepadamu." Rasulullah SAW bertanya, "Atas apa kamu berbaiat kepadaku?" Talhah menjawab, "Atas agama Islam." Sabda Rasulullah SAW, "Walaupun kamu diperintahkan untuk memutuskan hubungan dengan kedua ibu bapakmu?" Talhah menjawab, "Tidak." Kemudian Talhah datang lagi dan mengulang perkataan yang sama kepada Rasulullah SAW. Ia mempunyai seorang ibu dan ia adalah orang yang paling baik terhadap ibunya. Rasulullah SAW bersabda kepadanya, "Ya Talhah, sesungguhnya bukanlah dalam agama kami memutuskan hubungan silaturahim. Tetapi aku sangat suka sekiranya kamu tidak ragu-ragu atas agamamu." Kemudian Talhah pun memeluk Islam dan memperbaiki keislamannya. Tidak lama kemudian ia jatuh sakit. Pada suatu hari Rasulullah SAW menjenguknya dan mendapati sedang dalam keadaan pingsan. Maka Rasulullah SAW pun bersabda, "Aku mendapat Talhah akan meninggal dunia pada malam ini. Sekiranya ia sudah menyuruh seseorang untuk memberitahuku tentang keadaan itu." Kemudian Talhah pun sadar pada pertengahan malam dan berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak datang menjenguknya. Orang-orang yang ada sekelilingnya berkata, "Nabi telah datang menjenguk kamu." Mereka pun memberitahu Talhah apa yang telah dikatakan oleh Rasulullah SAW. Talhah pun bertanya, "Janganlah diantar siapapun untuk memberitahunya tentang keadaanku. Tetapi sampaikanlah saja salamku kepadanya dan katakanlah kepadanya, Talhah meminta Tuhan memohon ampunan untuk dirinya." Setelah Nabi SAW selesai mengerjakan solat subuh, Nabi SAW bertanya mengenai Talhah dan orang-orang memberitahu Nabi SAW tentang kematiannya. Setelah mendengar berita kematian Talhah, Rasulullah SAW mengangkat tangannya seraya berdoa, "Ya Allah, temuilah Talhah dalam keadaan engkau tersenyum kepadanya dan ia tersenyum padamu." Kata Al-Hashimi, hadis ini telah diriwayatkan oleh At-Tabrani sebagai dalam Al-Hisbah. Dikeluarkan oleh Ibnu Asyakir dari Az-Zuhri, katanya, Abdullah bin Huzaifah radhiyallahu anhu mengadu kepada Rasulullah SAW bahwa ia seorang yang suka bergurau dan berkata dengan perkara yang batil. Rasulullah SAW berkata kepada banyak orang, "Biarkanlah ia Abdullah kerana dia mencintai Allah dan Rasulnya." Dikeluarkan oleh Ibnu Majah dan Al-Baghawi, Ibnu Mundah dan Abu Nuaim dari Al-Idra radhiyallahu anhu, katanya, "Pada suatu malam aku datang kepada Rasulullah SAW. Aku menemui seorang lelaki yang sedang membaca Al-Quran dengan suara yang keras. Rasulullah SAW keluar dan aku berkata kepadanya, 'Ya Rasulullah, lelaki ini telah riya.' Rasulullah SAW pun bersabda, 'Lelaki itu adalah Abdullah bin Zi'al Bijadi'in radhiyallahu anhu.' Kemudian Abdullah radhiyallahu anhu meninggal dunia di Madinah. Setelah orang-orang selesai menguruskan jenazahnya dan kerandanya diangkat, Rasulullah SAW bersabda, 'Berlemah lembutlah terhadapnya. Allah akan berlembah lembut terhadapmu. Sesungguhnya ia sangat mencintai Allah dan Rasulnya.'
Rasulullah SAW berdiri di sisi kuburnya sambil berkata, lapangkanlah kuburnya dan Allah akan melapangkannya. Beberapa orang sahabat berkata, ya Rasulullah, engkau telah bersedih kerenanya. Maka Rasulullah SAW pun bersabda, sesungguhnya ia sangat mencintai Allah dan Rasulnya. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Abdurrahman bin Sa'ad, katanya, aku berada di sisi Umar radhiyallahu anhu dan aku dapati ia tidak dapat meluruskan kakinya. Lalu aku bertanya kepadanya, wahai bapaknya Abdurrahman, apa yang telah terjadi pada kakimu? Ia menjawab, uratnya berkumpul dari sini. Aku berkata, berdoalah dengan perantaraan orang yang paling kamu cintai. Ia berdoa, ya Muhammad. Kemudian ia datang meluruskan kaki semula. Telah berlalu perkataan Zaid bin Ad-Dasinah radhiyallahu anhu ketika Abu Sufyan bertanya kepadanya sebelum ia dibunuh. Aku bertanya kepada kamu, ya Yazid, adakah kamu suka sekiranya Muhammad berada di tempatmu sekarang, agar kami mempancung kepalanya dan kamu berada di antara ahli keluargamu? Kata Zaid, demi Allah, aku tidak suka Muhammad berada di tempatku sekarang, walaupun Muhammad berada di tempatnya dan duri menusuk kakinya, sedangkan aku berada di antara anggota keluargaku. Maka Abu Sufyan berkata, aku tidak pernah melihat seorang pun dari kalangan manusia yang mencintai seseorang sebagaimana sahabat-sahabat Muhammad mencintai Muhammad. Begitu juga dengan kata-kata Kubayb radhiyallahu anhu tatkala ia dieksekusi. Orang-orang kafir bertanya kepadanya, apakah kamu suka seandainya Muhammad mengambil tempatmu? Ia berkata, demi Allah yang maha besar, aku tidak suka walaupun beliau tertusuk duri pada kakinya. Alhamdulillah, itulah kisah tentang kecintaan sahabat Rasulullah SAW kepada Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.